Chiskuru chigendera chagosieko nabega chinde cyabere chigosieka aso mutumuko bwetamu yegani gababoli baboli gukane kibuna chinga kyabana bare kankonyara gosanga nabarbo komanya gatiyeme cyandre babere gwetera kolengana nabali mu chiskuru gati yabo no mwalimu monde we skuru ya St Cyprian Biticha Secondary Ronaldo Nyancha liganya rekoboli baboli kane kibuna nkira bare chinga kichiabo chinga kichi barisika kane kibuna nkomanya bare mechando yabana nakoboli baboli basanga so bwamo chinga kabana bakwirana anego twara chimbo chingi ya ekaro bare chiskuru nabega ekaro bare chinga chiabo tukumanyigwa no muri kito kurase county ya Nyamira Paul Kapam okara gago kwana negetasine kego mwalimu yigo munene bwe skuru ya St Cyprian Biticha Secondary School asilita Ronaldo Nyancha nigo hagendera ko bagakoro kyo kwegena kwaenga nachukunyara ko bagakobeko mukya iyo kwimukya skuru yiga igoro asebirengo bya masomo skuru ya Biticha next account school ya berigo kora buya ono igatubwata abana bakurigiriria 700 performance ya KCSE yabereye kugenderera n'umwaka uria emini yarenge 7.3 matokea yamaya ni sauri okubwaterana gati y'abarimu n'abana ne board of management amone sponsor ukwana negetasine kiganiga hatebire bitambukiro ibikire no babekire buri skuru yiga kwene kinaba kunyara kwa bagwekera marago nanene emini ile babekire yo mwako yiga bana be skuru eye bintu mbire bine bikogera bakora buya obatanganiti Nyasaye itokugende misa mara gatatu ase week kimbu cyabone kingia cyabere kikomenteka ase kerengaki nigahaburiria abanyakenyoro nabo ibole kwene kibuna ngubwaterana bale asugwa kane bisagwa ebyo bibatunga kigo cha skuru yiga unenjere ya moyo kuba abana libagari abene kunyara ko babagwetera amasomo abo ege skuru yiga gusaseria umwana kararo cyo muyibori n'umwani wago kwane ruga yemo se moye tabia no umwana yakobumuya iliagara nando nyara okora buya kisemi namono etabia jikogendamo mwana ubwate tabia ngia nabakonyara gukora buya samatemo chiga abana bawo kunyara ko bakwenda sumutimo ko boygo niga bwato kirobosemya uchasa Bible amo na abana elio abana mbabasago turutumbwa abana babe bagosoma mbaba baingirie gasi nyinge liegere karoba uje kwirana na ntonyora abana abuna bari unatuwa batomiteka amayiri mwana tuikumanya nki akoenda akora ekeruta yange n'abayiri bakwenda babachwara umwana esale sabantu batamu maiti igagunjo kobe kibengyo begente kebe oanza gukora etabia ategenete abana baitu tuna wasauri bakogenda batige ku soase etabia etaba konye uja gukora buya na mono ukunywa madawa ya kulevya mono munamarua na inde ubwamate gati yabaiseke n'abamura bokeane igo hagendere ko bagakubulia serikali kwene kibunango sirere skuru yiga asamagacho aneno koroseri gwa kwe lab chidometry na boigo no kubekwa kwa mache egento kiragere abana abaga kwene kya konyora mazingira maya ya masomo kuru yaberige gukina skuru amaitachi akire igoro dom ndubwati abana bakorara bayikire dom bakorara babere abande bakorara nse ibirasi bikire kirasi yakamake bwende utwara abana 45 bono nabokonyore kirasi yakamake bwata abana 65 70 urapara turinchiyo na kino kino turaganie serikali etokonye turu CDF muchumbo ito banyare gutwagakira nsemo ya manje abana bakogenda roche na utwari kugania nyendi yanyare kana baturemere Paul abana banyora mbakonyora gosoka isko karo bagosoka kumira nabali bakonia madawa ya kulevya babaoneri noena abana banda baiseke noena bamura banyora bagangaire omwelio ye unyanja nigasemire geseko kyomugusi kubika masomo bosyo una omwando baratigere abana babo asamatuko ali bosyo mali maita akeire njerateyo umwana ara turaje kumwatera uburemo una kale bagateiru uburemo muntu manyanga nabagwateru anyale kogendererio nyoma aendererio kogendererio family muntu atabwati semi gakwendera gusumbuka semi nerera nyare gotokonya munabagusi ginko report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga skuru ya St Cyprian Biticha Secondary School imeye sub county ya Masaba North imeye county ya Nyamira inche gonguruko Polycarp.